De Zwirke und des Irgendebbes. Glaubst net, weil mer sich täuschen kann. Schau, wie schee, dass d'Sunn schun widder oberlocht aufs Zwirkenland. Sie locht auf d'Wiesen und auf d'Felder, scheint in der Gegend umenand. In dem scheener Land leben Leit, die hoaßen sich Zwirke. Die sin e ganz eigner Schlog. Die kennen nix und niemand anders. Und des seit ewig und drei Tag. So soll's aa bleiben, weil's der Zwirker so mag. Drei und e halber Zwirk, die gingen spazieren, grad wie's 12 leit. Einer is kurz, die andern sin länger, der sel redt viel, die andern wenger. Sie ziehen sich an die Zipfelhaumer und haben damit die größte Freid. Auf einmal werden die Zwirke stader. Keiner traut sich mehr was reden. Sie sperren die Ohren ganz weit auf und hören was. Psst! Was is des gewesen? Da brummt doch ebbes. Erscht brummt's nur leise, dann lauter und dann sakrisch laut. Einer schaut den andern an. Des kimmt von oben. Was brummt denn da? Kein Zwirk dabei, der wo sich traut, dass er dort hie, wo des Brummen herkimmt, schaut. Droben am Himmel schwebt da so ebbes. So e komisches Irgendebbes. Fliegt auffi, ober, kreiz und quer, will auf unser scheene Wiesen her. Für en Flieger fliegt's viel z'scheps. Für en Vogel scheppert's z'fest. Der halbe Zwirk fangt zum Wulsern an, dass jetzt der Trak net starzer kann. Oh mei, oh mei, jetzt is schun gelandt. Des Irgendebbes, und ebbert hockt drin. Warum sin denn die net dort, von wo dass herkommen sin, blieben? Was werden die bloß von uns wollen? Bestimmt nix Gscheits. Vielleicht was stehlen? Oder sie wollen uns fangen und grausam quälen? Bei fremde Leit, da weiß mer ja nie. Heit sin mer noch Zwirke. Morgen, wenn's war, vielleicht schun hie. Schaut seich's nur grad an. Wie kommen die daher? Ganz anderscht. Überhaupt net so wie mir. Gree und greislich, mit lange Nosen und gleich so e Haufen, zwei, drei, vier. Die wollen uns bestimmt was nemmen. Und mir kriegen mer nix dafür. Aha, da hupft schun so e Greener im Zickzack zu die Zwirke her. O Weicherl, o Weicherl, mir sin verloren. Is denn der weiter? Was will denn der? Die Zwirke sin aufgeregt, rucken ganz eng zusammen, weil s' von derer Zickzackhupferei noch mehr Angst gekriegt haben. Des Mandl hebt seine Händ mit sechs Finger und grinst die Zwirke gfährlich an. Oder schmunzelt er bloß freundlich? Wisst's eh, dass mer des leicht verwechseln kann. Halero, holara, dirio, dirie. Mir wir Samsan de Mizurben. Will welmer mol lugikuk, wie's eich tatü, tatu, tata so gehn. Mir hier net prima schmatzern Zwirkisch, Hiw hoffen, dass ihr dat uns trotzdem verstehen. Hammamer wabander pure Gschenneke, wir vor de Zwirke nix gebratzt. Wenn Zwirke Mingmeng mit uns feiern, mir mit Surben hammam alles scho fitze ferxig vorbeknackst. Was? Die wollen schön mit uns feiern und bringen uns sogar e Gschenk. Dann wollen uns die überhaupt nix nimmer. Des hämmer uns jetzt echt net denkt. No freilich, mit Surben, heit lass mer's krache, heit feier mer e Riesenfest. Holt's i, singene mit Surben, Freund, mir Zwirke kümmern uns um en Rest. Und net lang geredt, no am selben Abend steigt des Zwirk mit Surbenfest. E Riesendegel mit der besten Suppen, des der vorstellen kannst, wird aufs Feier gesetzt. Alle hammen Hunger. Alle lassen sich's schmecke. Die Kleine dürfen sogar noch en Degel ausschlecke. Oa Zwirk sagt leise zu dem neber eam: „Du, kannst du des vielleicht versteh? Jetzt gfallen's mer auf eimol, die grüne Nosen. Sin scho gscheit lang, aber sunst doch recht schee.“ Sie reden und lachen, bis die Sunn wieder aufgeht, und trinken miteinand en Wurzelsaft. Zwirki und mit Surben, wie wenn's noch nie anders gewesen war, sin die besten Freund worden über Nacht. Auf eimol werden die Zwirki traurig, weil die mit Surben sagen, sie müssen heim. Dann fragt der mit Surb e wengerl scheich: „Will ebber ebbert mit? Wie schaut's aus mit eich?“ „Ja, freilich“, juchzt oa Zwirk vor Freud, „i bin noch nie woanders gewesen und moan, schun langsam wer's Zeit, i dät gern in de Heimat sehn.“ Scho geht's dahi, des Raumschiff scheppert, brummt und zischt und fliegt davon. Die drunter am Boden werden aber kleiner. Habe die Ehre, pfiat eich gut. Die Zwirki, ja, des sin die Oaner. Und die annern sin mit Surben. E Unterschied is eh fast keiner. Ob's wege ehrene Zipfelhaum fast wie de Iglo ausschauen, oder ob's mit zwo Funkantenna gradaus hupfen oder Zickzack rennen, ob's jetzt Muma mit Surbisch reden oder zwu zwa Zwirkisch leben. Merkt's eich, dass alle besser geht, wenn man sich mag und gut versteht. Oh leck, des hätt ich jetzt fast vergessen. In dem Bichl is aa noch s Liedl von die Zwirki drin, lustige Ausmalbildln und s kürzeste Märchen von der Welt. So, jetzt moan ich, hammer's.